Mwanche okioma bw'ekiama gia Jubilee nere nanyarete kagwancherwa abwo rituko ria igoro, erio bono anyarire gakomenta omobaro bw'abaria bakoria ekero ki'obogabana ase ekaunti ya Nyamira. Mwanche okioma oyio otakwanete nabariki b'amang'ana abwo rituko ria igoro nigo yairerete buna nigo ancheretwe magega y'okomochenchia gose y'okomorigia omokonyi oye magega y'omokonyi oye oyio konyora arigirie abwo ritang'ani Ekero ekiombe keria ki'obochori ne chimbibe giatebete ng'a taikeraneti amagani aria aganetie, erio namanye koba omokonyi omwanche okioma. Korende omwanche okioma nigo erete ribaga ria bene na komorigia omokonyi oyo omong'ao, oyio bwancheretwe ase ensemo eyio. Omokonyi oye Charles Nyandusi, oyio otigetwe isiko, bono nigo anyorire omogavana gose omokonyi oye Samuel Abuga oyio bono ogochia koba omokonyi oye. Igo bono ase ekaunti ya Nyamira nigo abagavana goetania batano nomo bagochia korigia ekerogo ki'obogavana Ekero banyarire bagwancherwa nekiombe keria ki'obochori amo ne chimbebe igo, gokioma, nigo neretete ekebao gi'esindani ekero aroche gosiekererwa isiko korende nigo bono achorirwe nere korigia ekerogo ki'obogabana ase ekaunti ya Nyamira goetera ase ekiama gia Jubilee.